Tant de silence qu'on voit les anges, comme d'un vieux sou qu'on frotte avec du sable, soudain éclate l'empreinte du roi. Ils ne sont pas comme des paysans par les chemins, tenant dans les mains les terribles outils du sauvetage et de la grâce. Ils ne sont pas comme les bœufs des torrents, attelés à des charrois de fraises et de semences, ébranlant à coups d'épaules bleues les digues qui couvrent les villages, arrachant la terre de nos rivages. Ils ne sont pas séparés des choses humaines, du pauvre harpan que nous croyons orgueilleusement solide et tragique. Ils n'apportent pas de leur domaine de hauteur des forêts soyeuses de plumes de paon, écarquillant les annonciations au carrefour des routes, à l'angle mort des bastions, sur les poudrières des redoutes, pour iriser l'air, fleurir le sang, illuminer les veines caves, faire sonner les cordes des artères et chanter le cœur. Donner la patience enchantée des parturitions aux loups et aux centurions, gelés sur les griffes et les épées. On attendait qu'ils frappent aux portes le soir, ouvrir, et au lieu du noir de la nuit, voir enfin l'univers émaillé depuis le seuil jusqu'aux confins du ciel. Et enfin, savoir ce qu'on porte. Non, c'est plus terrible et plus étrange. Depuis que la neige et les corbeaux verts ont établi le grand silence, on voit les vrais anges. Abrupt, glissant, glacé, étincelant de sel illuminé, vêtus de toute la terre d'hermine et de marbre, ils ont besoin de tout pour vivre dans le grand givre éternel. Ils ont amoncelé sur leurs épaules les forêts et les pâturages. Ils se sont épaissement ceinturés les hanches du velours des prés. Ils ont fait un hachis de rochers, d'arbres, de branches, d'éboulements, d'eau, d'écume et de gémissements, et ils ont enfoncé leurs pieds dans cette paille, comme des pauvres,
à qui on a laissé un coin de sou pour passer l'hiver. Mais ici, l'hiver dure des millénaires et la soue est perdue dans une étincelante solitude de fer. Radeau de cette méduse qui tord sa chevelure de constellations d'or. On voit que, depuis longtemps, ils sont obligés de vivre avec les moyens de ce bord, comme nous. Et déjà quelques-uns, des grands, sont tombés à genoux carrément, si lourdement, que les forêts leur ont sauté dans les moustaches, que les attaches de leurs manteaux se sont rompues, qu'ils sont nus jusqu'à la moitié du corps, et que les glaciers les arment de cuirasses, de gorgerins et de casques. D'autres, comme une sieste de colporteurs, sont couchés à plat ventre sur la terre. Une moitié de leur visage est mangée par l'éteule rase. Sur l'autre face de leur profil, le ciel s'appuie et s'apaise. Ils ont tiré des landes sur leurs jambes. Elles en croient et plumes pleines de fourmis, ils tiennent dans leurs poings fermés des croûtons de pain d'homme, avec lesquels ils ont essayé de calmer leur faim, avant d'essayer du sommeil, puisqu'ils ne peuvent pas essayer de la mort. D'autres sont abandonnés, et ils ont perdu confiance à force d'attendre et de gratter dans la poussière avec la pointe de leur bâton. Ils se sont cernés de vallons profonds, de précipices plus répugnants que les serpents, tant ils ont mis dans leur creusement de temps, d'étonnement et de jugement. Tant la sinuosité qu'ils creusaient du bout de leur bâton, à mesure que le temps passait, écrivait leur apprentissage de la colère. Ils ont lutté jusqu'au dernier acte de foi, avant de se laisser consoler par le vertige des gouffres qu'ils ont creusés eux-mêmes. Ils écoutent gronder les sources souterraines, le sombre aboi des eaux souterraines, le suintement des lois de cristallisation souterraine, le craquement des pétrifications souterraines. Naufragés des hautes puissances souveraines, leurs sens d'oiseaux sont devenus des sens de taupes. Il y a aussi ceux qui sont simples et tout d'une pièce, qui vont droit au but comme des flèches, ceux qui de toute éternité n'ont eu qu'une idée dans la tête et qui ne connaissent que la consigne, ceux qui ont 3 gallons d'or et 1 d'argent, des sortes de capitaines adjudants-majors. Ils ont tellement cherché à faire ce qu'il y avait à faire qu'ils se sont enfoncés dans la terre. La terre est devenue molle sous leurs pieds. Leur grand poids les a plantés, ils sont debout comme des arbres, avec de la boue jusqu'aux cuisses. On voit leur peau rouge sous leur plumage rongé, comme celle du petit pigeon attaqué par des rats. Ils sont mangés de lichen et de mousse. À un moment donné, ils ont dû avoir quelques gestes de désespoir, une convulsion, une répulsion pour la terre qui se les attachait et les faisait descendre de plus en plus bas dans son ventre gras. Une convulsion pour de nouveau bondir dans le ciel, une sorte d'obsession qui est restée pétrifiée dans la torsion de leurs bras. Pas de révolte, le simple bond de fer vers l'aimant.
pas un mot contre le règlement. Mais on a beau être simple et revêtu de splendeur, il y a des sursauts du cœur où le roi perd ses droits. Jamais un mot. Ils ont de la poussière entre les lèvres. Leur dernière consolation est de se dire que c'est peut-être l'ordre. Et ils se sont laissés envahir par la terre. Ils ne sont plus que des faillards. C'est la plus grande misère qu'on puisse voir, cette victoire de la matière sur le Saint-Esprit, tue par sa sainteté même. Et le monde l'entraîne dans son roulement de boule. Et maintenant, il y a les autres. Il y en a partout. Il y en a des foules. Ah, ce ne sont pas les anges qui manquent. Il y en a des avalanches et des grappes, des processions, des pèlerinages, des charrois, des débuscages, des chasses, des bonds, des écarts, des envols brusques de perdreaux, des fuites à travers les herbes, de grands déboulés de galops, des engorgements de troupeaux dans les chemins creux, des alertes, des voltes, des sauts. Et le soir, à la lisière des bois, des brasillements d'yeux aux abois à travers les feuillages. Sur le grand pays glacé, l'œuvre des hommes est tracée en noir, avec des haies et des palissades. Le suin des villages dégèle des ronds de boue noire. Des piétons noirs dessinent pas à pas l'épine dorsale des venelles. À la porte des étables apparaît un mouton noir. Les pigeons volent blancs et tombent noirs sur la neige. Les fermes noires, solitaires, regardent de leurs vitres noires le silence noir des forêts. Les bœufs noirs balancent des cornes noires. Des glissements de chars noirs tracent de doubles sillages noirs vers des portes noires. Des bosquets noirs oscillent le flanc des coteaux blancs. Blanc, le large onduleux des terres à vol d'oiseaux.